Bono majikoro office area koro kuriga history cho office kile cha gutuna the rate chiabere chikonya kugenderera ngora kana tegerera bono mambia na majiko gumugaba na goteba nga they have already paid 200 million nego chibesi chini chitigarite chiwendo gukora office kiria nara kurumaiga county assembly bakuburia maswali amange igoro chi office echi bono njira isa goteba nga asomo jando gwi chi office kiria tenda lingi abete mbe ngiga garango goteba bo umuntu ayetwe gasieria okoranga ngonya guchenja bara abantu muntu agaje ingakinere chiagwete ande bakachirora bona kero kurigiriria okoranga umuntu ayetwe gasieria taisaini ekere project eri achagete that is why bone bwate michando pakana no kwero bono era basikwere chibesi chinyingo wetani chiri babegete 332 million so lino bokuma chikoranga abantu abange ose governor mbate ga initiative wingia ba ke sabunga ki chio visit umna bono mete ba operate from offices chia national government no ba biro TCS pakaro ukora 15 years bono as chio visit chia serikali enene ni chia buchie chio visit batali basi chibori tororo lakini basi ni kuchukura nyina maisa kwa tebanga proper yani oborai okora nambu bwatu muchando ubwase ukubage bintu biria otebanga e project yeye tigere ruororo bono konyoranga na bono mende tubate problem nyamira iye ko machikola kananga e which biria ko baigoro bona karo chibes chigo chi project kwanyoranga abantu abange bagwa kanwe mishahara chibes chi project niso ko enda opna bono iso ko enda nchiro nyore sa abantu bakurukunga abago choga usibako na chamasti you can meet abantu 10 bako na chesiringi osinde 1000 lituko bono manyo kuminga kya abantu aba 10 meaning inga abantu bara abange bone baka kika chingwa chiminya ko bero chinjera abo ekare mukoro lituko mulikero lituko so nje kana ngorigere libona se service kiria we chia letiro mujana se ngenjo mbanya konyora muntu ore e contracting ya yare ko kole gasieria umuntu akwenda okorake yasarika yanga